Ua no yog hmo peb tuaj ntim qes thaj tso pam ntseeg ua qoob tshaj noj ua si lawm. Ib co yog peb cov thawj coj, ib co yog cov ntseeg. Peb sawv daws sib pab ntim na. Cov no mas maj mus tsev mas ua cuam kawg nkaus li os. Ntim me ntsis hnov sab zog mas so noj thaj ces. Koj suav ib taub tsawg pob koj cim na, me ntsis thiaj li nco. No ib tus khaws los ntim rau hauv no seb los pes tsawg pob na. Ib sab ntim tsawg pob? 20 pob. Ob tug nco muab khob hnab, ob tug nco tsis khoom. Tshuav peb cov no na. Sab tod, sab mas so noj xwb tsau yog. Hais so. So, so, so. So xwb. Tau, so noj tas ib chim mam ntim lawm. Tau, so kom zaum noj ob peb ntsia kom tias lub plawv no tsis tshua dhia xwb tso. Seej tiag. Nyuam qhuav tau ib npaum no xwb. Tsis kav tau. Nyuam qhuav los 100 pob xwb las. Tau hov ni na. 100 pob xwb mas ntshe laj ntim tau. Ib yam ib qho xwb mas twb tsis yog ntau na. Nyuam qhuav muaj txhua xwb os. Yog no. Nej yuav ua kom kuv tsis tau dej haus kiag no los? Kuv twb tsis tau los haus a. Tau, haus dej xwb tso lauj. Cov pas tas tsis yog cov ntawd las. Tej ntim thaj koob tsheej pas yog.